Nah, itu guru air kan. Banyak ya, Kak? Apanya? Yang Kak, itu Kak, emak Kak. Enggak. Banyak, Kak. Kayak gitu, Kak. Banyak ya, Kak? Ada berapa orang, Kak? Enggak, pulang aja yuk, pulang yuk. Pulang yuk. Diam, enggak apa-apa. Berat. Ada Mas Akil dia, Mas. Udah sini aja sini. Nah itu, ya. Pulang aja yuk, ah. Pulang aja yuk, ah. Capek, biasa. Capek saya.